Te je je tumi Hamster Kombat-tan helor, te Hamster Kombat-tan hele hele mane tenga hamibar chesta goror. Te iben do launch obode, launching date-to iyot declare don, 26 tarik September majot oni, bari bej deri nei ar, hoyek din agede, ibet degor 13 din agede ekkuno. Jidinne video banangor, sidinnettun dori mane 13 din agede aro bagi, tar pore te listing oi jebogoi. Te listing oi ai jidukkun ami token pei, sigun ami beji paribong goi de oni. Te beji bujai tenga hami paribonge. Te ibet olode je je Hamster Kombat-tan helor, te tumi hobor po, ibet Hamster Kombat-tanot ami olode ekko wallet connect guri thoi peyede, sibe olode Ton wallet oni. Te se Ton wallet-ot olode amar hi gora porette, Ton coin deposit di porette. Te Ton coin hengeri deposit dena sibe mui gelle pola video bot degei di jeyongoi. Te je je no so, tumi judi Ton coin deposit di no jano de oi, se video bo selegoi hamakkai guri janiba. Te ecche video bot mui tomare hoi dibatte ecchonge olode, se Ton coin un hi amar gecche gecche lagibek na no lagibek aide. Te lagile hokke lagibek, no lagile hokke no lagibek, sini olode ecche video bot mui tomare hoi dim be. Te senotte ecche video bo je je so, tumi hamakkai guri hobor peba. Te ecche video bo se sai, tumi decide guri pariba de aide, hi Ton coin mane tomar borana usit, na hi borana usit noi. Te senotte bej deri no gurim, te bego paj olode ekka guri mo YouTube channel-ot nejang. Te je je mo channel-o subscribe no goro, ekka channel-o hamakkai guri subscribe goccho, subscribe gurile olode ene dol dol video sei peba. Te ibet olode tumi YouTube-ot je jai Bidhan Chakma Online guri legiba, legilugai. Te ibet olode somibagoi, mo channel-ot somibagoi, somi somai olode ibet ektal video tumi sei pebagoi. Te ibet mui bek bak degeyong olode Telegram-ottun game hele hele tenga hami parede sini. Te tenga hami pare, hintu hengeri hami pare, sini bekkani mui tomare bujei di jeyong. Te hon hon game ani helele jadi tenga peba siniyo mui tomare ei video bot hoi di jeyongoi de. Te se bare hon game an hengeri helana siniyo mui video banei jeyongoi. Te bekkani olode se video gunot pebagoi. Te se game ani judi helebar porane hole, hi guriba? Jekono ekko video open guriba, ba ikkunu je video bo sor, se video bo open guri pariba description box-o. Te description box-o open gotte olode ibet more bo ugure sibi paide aide. Je video bo sor sibe toledi olode more guri ekko thai, se more bo ugure sibiba. Te se more bo ugure sibi subai description box-o ekko hulo jebogoi, hintu bekkan hulo no jai. Te bekkan hulibar sele aro ek pola more bo ugure sibi pore. Te se more bo ugure sibi subai olode ikkunu goda description box-o hulo jeyegoi ebar. Te ibet olode jidukkani game age mui helangor, te se game ani link ani ole ibet di dong. Te je game an helebar porane oi se link ano ugure sibi subai game anot somi somai tumiyo mane hela duri paribagoi. Te hengerinei helana te se bara gecche gecche tenga pai na no pai sini olode bek mui live proof degei jeyongoi. Iye ibet degeyong, withdraw guriyo degeyong de. Te obo bej deri no gurim ar, te ja hobar lak hulung ebar, te ikkunu je uddessogan de ecche video banangor sen suni thago ebar. Gicche gicche mane Ton coin lagibek na no lagibek ba lagile hokke lagibek de. Te bego paj olode mui mo Ton wallet-tun nejang, te mui use gorongotte olode Tonkeeper bo. Te Tonkeeper hi, te se bara Telegram internet wallet-to sibe hi mui tomare gelle pola video bot hoi di jeyong. Je ekkoi de jibe connect guri thoyo sat pariba. Te ibet mui connect guri thoyong olode Tonkeeper bo. Iye ibet degor. Te ekkunu hokkene lagibek sen se dago ebar. Te ibet hokkene lagibek sen bujei dede hi gora puribo, mor ei game anot soma puribo goi Hamster Kombat-anot ani. Te jidinne nahi listing obo ba amare token un dibek, sokkene olode se token un idu, jidu sidu mane ei page anot appear obakke de aide, dega dibekke de hone hudukkun coin peye. Te se bara iye ibet degor exchange ecchon. Ikko ecche de olode bego paj OKX, mane te ibe olode ekko exchange, siyot olode mane transfer guri guri siyot beji pare goi de aide. Te aro ekko ecche de olode Bybit, te ibe olode ekko exchange. Te se bara ektal exchange ibet add guribak. Te jemon Bitget-o add guribar age, te se bara Binance-o add guribar age, oni? Te ibet bekkani ebo. Te ibet jidinne amare token un dibek, sidinne olode option ebode amar, je token un ami pebong ba je cryptocurrency gun ami pebong, sigun ami hubot transfer guribar ser. Te doccho tomar bile transfer guribar porane hotte OKX-ot. Te ek dagir bile transfer guribar porane hotte Bybit-ot. Te ek dagir bile transfer guribar porane hotte Binance-ot. Te se Binance-ot ejo no eje ebo hintu de. Te se bara ek dagir bile porane hotte Bitget-ot. Te se bara jidukkun nahi exchange add guri don tara ibe debak. Te se bara ek dagir bile porane hotte mui sigunot transfer no gurim, mui gurim be olode mui ekko wallet connect guri thoyong. Se wallet-ot transfer gurim be. Mane sokkene se wallet-ot somi ekko de aide. Te je je mane igunot transfer goron, sigunot somi ekkoi. Je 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 wallet-ot connect guri thoyon, siyot transfer goron. Sokkene hudu somi ekko de amar Tonkeeper wallet-ot ba Ton wallet-ot. Je je Telegram-or internet wallet-ot use goro, siyot somi ekkoi. Te je je ibe use goro Tonkeeper ibet somi ekko de oni. Sokkene hi obo? Ibet toledi sokkene HMSTR guri dibagi de aide. Hitte Hamster game ano coin uno nangani obode olode dollar sinnogan didai HMSTR, ei HMSTR. Ei sokkene toledi ibet HMSTR guri ebo. Te hudukkun token peyo ba hudukkun currency peyo sigun toledi thebakke de ai. Te hintu jokkene tumi exchange unot nejeba, sokkene tomar Ton coin no lagibo de. Hittey hongor mui sen, agedi mui se anni already mane anni game-ottun mui tenga pei jeyongoi. Ekkan game elode olode dok nange. Te se dokkan mui ekka guri tomare huli degang. Ekka guri huli degang bachchago. Te ibet degor iye dokkan huli toyong. Te ei dokkano do already mane je Ton wallet ami connect guri thoi peye. Iye degor ibe Ton wallet to address-an. Hintu ibet bile Ton wallet-ot hamakkai guri coin-un nija puribo, se nija puribo sen noi. Te ibe do mui tomare hoyonge doge doge Binance-ot di don, te se bara OKX hi hudu hudu listing oi se exchange-ot di don de ai de. Te mui nijeyong olode Binance-ot, te Binance-ot nijade olode ikkoyo no lagon mor Ton coin-ani. Te hintu ibet judi nidung Telegram internal wallet-o dok ba se bara Tonkeeper bo dok, sokkene ibettun nijade Ton coin no lagilekkun de. Te Ton coin no lagilekkun, te hubot somilakkun didi, ama Ton wallet-ot somilakkun di oni. Te hintu ibet judi andong, te ibet ande somoi ikkoyo tenga no lagilekkun. Hintu bodolle somoi tenga lagonde. Hengerine bodolle somoi, jemon jeguno currency mane ibettun bodoli pare. Doccho ibet SMSTR mor oyonde olode bile doccho 3000, example otte ai de. Te se 3000 bo SMSTR coin mor transfer gotte somoi ba convert gotte somoi mor hi gora puribo de, convert guribar sele swap-o ugure sibe puribo. Ye swap-o ugure sibe degang mui. Te swap-o ugure judi sibonge oi, sokkene mane hudukkun fees lagon ami hobor pebonge. Te doccho ibet Ton coin select gocche age, hintu tumi doccho ibet bile SMSTR select gocche agede. Te sigun bile mui banibar sangotte olode USDT, US dollar banibar sangotte oni. Te ibet mui USDT select guri degang. Te ibet degor, max-o ugure sibi sobai. Iye ibet igun oyon didi ai mor. Ibet Ton coin mane just example otte mane hoi dongotte. Ibet olode tomar doccho SMSTR agon idukkun. Te USDT di convert gurinei onde idukkun. Te hintu jokkene convert guribar sebong sokkene continue bo ugure sibe puribo amar. Continue bo ugure sibibongo sokkene mane Hamster coin-ottun USDT oi jebakkoi di. Te sokkene amar sigun ibet judi convert guribar sele hudukkun fees lagibek, sigun iye ibet lega age. Iye 0.08 hoite 0.25 doge lagi paron doi dide. Te engerine olode jar jar nahi mane ei wallet-ot anibar porane hoi coin-un sigunor lagibekke. Te engerine swap guribar sele swap oi jebakkoi, mane Hamster coin-ottun USDT oi jebakkoi di ei wallet-to bidire. Te sokkene aro tara hi guri pebak, jokkene sigun USDT banebak, te sigun withdraw guribar sele aro exchange-ot ni pebak. Te exchange-ot nile olode senno ugure sibi subai, sokkene exchange-o address-an magibo iye ibe. Bile Binance-ot nibar sele Binance-o address-an di pebong ibet. Hamster coin-o address-an oide Binance-ottun. Te sokkene doccho mui example-otte ekkan copy guri anongoi. Bybit-to iyen anongoi de, kari bachchago. Video bo tomar lamba odo sat gome dale judi bujibar sode oi, video bo se theba gome dale. Te ibet deposit cryptocurrency ugure sibi subai. Mui ibet just example-otte Ton coin anong de. Mane ekkan address lagette tomare degebatte. Ibet address-an ekka sibong. Tonno. Ok. Te ibettun iben copy gorong. Te copy guri gurai ubot bajedi sangoi. Iben olode address-an tomare degebatte lagette ai de. Paste guri do. Te ibet degor ikkunu, ibet doccho mui Bitget-ot nibar sangotte ai. Mo Hamster coin-un. Te sokkene continue bo ugure sibi pem. Te continue bo ugure sibi mo ikkunu, ibet hi address-an noi na ekka bachchago. Iye degor, continue guri sippungo, te ibet hoi Ton coin bile mui iye guribar sangor, siyen olode iyot ekko mari dibem. Te mor agonde olode iye idukkun degor, te iyot max-o ugure sibong. Te ibet doccho ibet muda mui Ton coin loi dege pangotte de, hitte Hamster bo esong launch no oi do ani. Te thik se dokke Ton coin-o dokke Hamster bo ole iye anni obode, iye max-o ugure sibi subai. Iye sippong. Iye continue ugure sibong. Iye continue ugure sibi subai iye degor hudukkun fees lagibek. Iye idukkun Ton coin lagibekke. Transfer gotte somoi onno iye de. Te swap gotte somoi bej lagon ani, mui swap guri degeyong do, convert guri degeyong. Te transfer guribar sele olode 0.003 Ton. Idukkun lagibekke. Te tar mane, bujile na no bujila ebar, jar jar nahi mane Ton wallet-tunot je coin-un tumi peba, sigun anibar sor ba aniba, sigunor Ton coin lagibek. Te je je nahi direct tumi exchange-ot nijeba, sigunor olode mane Ton coin no lagibekke de. Te ibet mui tomare bekkani gome dale bujei dibar chesta gurilung. Tar mane iben olode tomattun hoda ebar. Direct judi exchange-ot nile sokkene Ton coin no lagibek. Ui Ton wallet-ot judi nibar sele sokkene convert gotte goi lagibek aro extra exchange-ot nijibar sele sokkene lagibek oi de ai one. Te hintu tumi hi guriba? Direct exchange-ot nijiba de hittey se Ton wallet-ottun je exchange-ot ana pore goi aro. Mane ektal mane lamba tuguro, hittey aro sindi gele, lamba tuguro aro fees-o lagon o. Te senotte ibet mui tomare bekkani gome dale bangi dilung ebar. Te hintu hatte tone coin lagibek sen do buccho. Te hintu aro ekkan agede olode je je tumi Max Empire ba X Empire hon ikkunu sen nangan bodola jeye sen helor. Te siyot olode ekkan task agede amar iye degor. Make TON transaction. Mane TON transaction judi guri di oi, sokkene hi gora puribode amar TON coin lagibekke, TON coin deposit di puribode amar TON wallet-ot oni, jibe nahi ibet connect guri toye. Te sottun mane TON coin hoi ekko transaction obak, tara indi somibekkoi. Te sokkene ei task-an mane complete obode. Te complete oi ai, jidukkun coin lega agon sigun ami pebonge ai oni ibet add obak guri coin-ot. Te sokkene se barayo aro hi obode, se task-an complete oi jabo goi de ai ei task-an o. Te aja gorilung ecche video bo je je sela, te bujila ebar har har mane TON coin lagibek ba hokkene lagibek, hokkene no lagibek o. Te senotte ecche video bo sene sei, te tumi ebar babi seba de hi tomar gecche gecche TON coin deposit di poribo na no poribo. Te ini judi guribar sele, te se doge doge hi degeyong sini judi guribar sele TON coin lagibo. Te judi guribar no sele sokken no lagibek de. Te hintu ibet ekkan aro ekkan hoi di jang jade jade. Te je je tumi ei X Empire-an helor, te iben ekka complete guribar chesta goccho. Hitte ibet compulsory dokke gurinei mane ibet lega agede, airdrop-o ugure sibil digang. Airdrop-o ugure sibi subai ibet degor. Task for participating in airdrop. Airdrop-ot judi participate guribar sele bile ei hamani gorana. Bego first haman olode hi de, wallet-to connect gorana, sen connect gocchon gurinei gutte. Te arekkan olode make a TON transaction, transaction gorana. TON transaction ani sokkene tar mane dogan thik udibo, sokkene mane eligible oi jebonge ami airdrop-otte. Te hintu iben confirm guri do hoi di no parim, hamakkai guri gura puribo sen. Ibet lega age henette hongotte de. Te tumi decide guriba de ibeno tumi complete guriba na no guriba. Te ei game-ani judi helebar sele ba se bare onno onno game judi helebar sele, te tumi game-ani link-ani tumi mo video bo description-ot peba, description box-ot check guri seyogoi. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela tumi hobor pela ebar har har TON coin lagibek, hokkene lagibek, hi golle lagibek, hi no golle no lagibek one. Te ecche video bo jar jar gom lakke ekka hamakkai guri like guri diba, te ektal ektal guri ekka comment gurinei janeyo. Hitte comment gurinei janeyo hongor, mane tomatte mane ektal duk gorongor mui. Te video mane helpful oye na noi, sini ekka comment gurinei janiba de ai de. Te je je channel subscribe no gore ekka channel hamakkai guri subscribe guri rageyo.